baphinde bagqejwa elingophiyo nanjengoko kulindeleke ukuba aphinde anyuke amaxabiso amafutha ngezikabhatakazi namhlanje. Ixabiso lepetrol liza kunyuka nge-81 cent ilitha, ngelixa yona iDiesel iza kunyuka phakathi kwe-72 cent ne-74 cent ilitha. Ukwenyuka kuthetha ukuba ixabiso lepetrol liza kuqabela ngaphaya kwe-20 rand ngoku ilitha nebiza i-15 rand 50 cent sithetha nje. Ekuqaleni kwenyanga kaNovemba ixabiso lepetrol layinyuka nge-1 rand 21 cent ilitha, ze yona iDiesel yenyuka nge-1 rand 48 cent ilitha. Iparafini nayo iza kunyuka nge-42 cent ilitha ezinzulwini zobusuku namhlanje. Ukwehla kwamandla erandi nokunyuka kwamaxabiso eoli ekrwada kube nefuthe elikhulu kokwenyuka kwamaxabiso amafutha kwakutshanje. La maxabiso anyuka ngexesha elibi apho abantu belungiselela ukuthi bhazalala ezindleleni besiya kwiiholide zeKrisimesi.